50,000 and 45,000. Wetin be this? Hold on, hold on. Oh boy, who you send this next 45,000? Who you send am to? Na your mama. If money dey, friends go dey. Casino. How far now? No dey call me casino. You say the POS merchant. Yes, yes, yes. Yes, always reliable. How far, you go help me do one thing very fast, abeg. My mama just dey stress me. Eh? You comot 55. Comot 55,000. Okay. Yeah, if you go send 5,000 to my mama. 5,000 to your mama? Yes, na she wey born you. First person. Yes. Okay. This Elizabeth so na my mama. You send 5,000. Then this my babe so. Stella Maris. Yes, you send 50K to her. Abeg, fast, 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 fast. She wan use the money. First do the girl own first before my mama own. Abeg, she need am urgent. Abeg, abeg. Your mama 5,000. Yes, yes, 5,000. First do my babe own o. I know now. She say she don get am. Who be mother compared to babe? After all, your mama no fit make you come. You know all these things. Strong POS boy. Eh, you don collect am. 55,000 o. Make I do your mama. Eh, you don do my girl own. Yes na. 50K. He that is dancing be the first to throw stone. Need an urgent. Say she wan buy bag. Abeg, abeg. They don debit you. Yes, yes. Sharp. Case closed. I collect my this thing on top o. Yeah, your charges. Charges. Normal, normal. Ah, why this girl dey call me like this? She wan tell me thank you. My babe don dey call. See, action man. Hello? Yeah. 50,000 now. Which one is 5,000? Reduce your voice now. Wait, wait, hold on. I will sort it out. Wait now. Which one is scam? Ah, na today you know me. Calm down. Hold on. Give me 1 minute. Cassie, which of this account you send 5,000 to? My mama 5,000. My babe 50K. She call me now, dey vex, dey holla. Holla for me like her junior brother say na 5,000 naira alert she just get. Why she dey vex? Na she work money for you. No be mistake you make. Sort this thing out now. Elizabeth na be your mama? Stella na be your girl? Yes na. Any young girl dey answer Elizabeth. The way you see Elizabeth na person mother. Young girls dey answer Elizabeth. See the surname, Elizabeth Orji. Na Eliza, na Eliza na resemble woman. Na Elizabeth, girls dey answer am. Ah! Casino. So my mama no Stella. No vex, abeg, no vex. How we go do am now? You wan take do am now? You no fit reverse am now. She wan buy bag. She don dey boutique already for doorstep. You want to please us? Eh? You no think me, you take me to get this girl? Take this card, abeg. Na your mama I send am give you. You come dey make me feel bad. I say, wetin my mama wan do with 50,000? I throway your money. You go just dey spoil person mama. Na your mama. You think say you dey wise? I know, I thief your money. Ah yes, garri, okra, soup dey always dey. No be to just warm soup. Buy garri or buy rice. Abeg, wait, make I do am again, abeg. They say mama 50K. Na your mama. The highest I don send my mama for my life na 11,000. Stop dey shout now. Na small mistake I make. Make I send your. Collect 45,000 make you send to this girl, abeg, abeg. Take me time to get this girl. I know how much I don spend for her head. Really? Yeah, don spend reach 500,000. Na 50,000 go make me lose am. My mama 50K. Wetin you dey use 50K do? You don't know. Abeg, take, I don send. No come curse me. I be graduate o. I be graduate. No come dey curse me because of POS. I be your work well. I be graduate. Abeg, wait, my mama dey call me. She go just dey happy now, so I don go send her 50K. E shock you. Hello, ma. Who be this? Wetin make my mama faint? She received two alerts. How? You send am two times. No, na 50,000 and 45,000. Wetin be this? Hold on, hold on. Oh boy, who you send this next 45,000? Who you send am to? Na your mama. Are you playing? Na your mama still send am. If you still come again, I go still send the money give your mama. Not too much. Which kind mistake be this na? Poor woman. Mistake be this? Na your mama breast. No be mistake, bro. I know wetin I dey do. I dey watch you now. Anytime you come here, send my girl money, send my girl money. Now, na because of 90,000, your mama don fall die. Because na so so 2,000 you dey send am. Why 90,000 go make your mama collapse out of excitement? Why 90,000 go raise your mama high BP? Dey ride motor up and down. In fact, if you come again, na girl. Anytime you give me, you say send money and na woman name dey. Na your mama go dey send the money. I don seize your mama account. In fact, all the POS for this area, I go give them your mama account details. For this full ball. Anytime they see you say, ah, you wan send money o, na woman name dey inside. Na your mama dem go send the money. Wetin parents do una for this country? Wetin mama do una for this country? Oh, but I don send money give your mama, come kill me. Wicked children. See as your mama breast be. You don suck and you don fall. See am now, your mama breast be like chest like this. Na this your mouth you take suck am. You know my mama. You mistake send your mama money, you dey regret. Mistake send your mama money, you dey regret. Na so na you left the house to make mama proud. Now you don mistakenly make mama proud, you dey complain. Also. Omo dey go now. You dey regret say you help your mama. You dey regret. This is me. If you refuse to make your mama proud, I will help you make your mama proud. Na me be this. I go change this world. Na dey craze. Operation help your mama. Rubbish. I no dey send money give girls again sef. This my POS. It's a mother's POS. Happy Mother's Day.